Раҫҫей шывӗ экологи акцие кӑҫал ҫӗршывра вуннӑмӗш хут ирттереҫҫӗ. Ҫавна май пысӑк хуласенче те, пӗчӗк ялсенче те ку юхӑма хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Мӗншӗн-ха шыв объекчӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйту халӗ те хӑйӗн ҫивӗчлӗхне ҫухатмасть? Ҫак тата ытти ыйтӑва Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе экологи министерстви онлайн мелӗпе ирттернӗ пресс-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Ҫуркунне ҫитсен нумайӑшне ейӳ тапхӑрӗ мӗнле иртсе каясси шухӑшлаттарать. Уйрӑмах юхан шыв, пӗве-кӳлӗ ҫывӑхӗнче пурӑнакансене. Ҫак вӑхӑтпа пӗрлех вӑрмана, ҫыран хӗррисене канма каякансен йышӗ те ӳсет. Ҫынсем хыҫҫӑн вара нумай чухне ҫӳп-ҫап купи юлать. Кӑҫал Шупашкарта федерацин икӗ пысӑк проекчӗ – «Сберӑн симӗс марафон» спорт фестивалӗ тата Раҫҫейри ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе экологи министерстви йӗркелекен «Раҫҫей шывӗ» акци пӗрлешеҫҫӗ. Икӗ анлӑ экофестиваль ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче иртет. Сӑмах май, ҫав кунах Атӑл кунне те йышлӑн уявлӗҫ. Пухӑннисем икӗ проекта пӗрлештерни ҫут ҫанталӑка юратма, тасалӑха упрама хистени пирки калаҫрӗҫ. Симӗс марафон, Раҫҫей шывӗ фестивальсем пур чух ҫыран тӑрӑхӗсем тасарах та илемлӗрех пуласса шанатпӑр, терӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Сӑмах май, пӗлтӗр Чӑваш Ен ҫак акцире Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Пурӗ 333 ҫухрӑм юхан шыв, кӳлӗ, пӗве тасатнӑ. Кӑҫал акци тата та анлӑрах иртмелле. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем 230 ҫухрӑм ҫыран хӗрри ҫӳп-ҫапран тасатма палӑртаҫҫӗ. Экологи юхӑмне сахалтан та 4 пин ҫын хутшӑнмалла. Ҫу уйӑхӗнче мероприяти ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта, Шупашкар тӑрӑхӗнчи Хыркассинче, Сӗнтӗрвӑрринче, Етӗрнере, Куславккара, Муркашра иртмелле. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Борис Андреев.